Bonjour madame. Ah bonjour facteur. Comment allez-vous? Ça va, merci et vous? Très bien. Alors, il y a quelque chose pour moi aujourd'hui? Eh ben, j'ai du courrier pour vous madame. Ah, voilà qui est parfait. Voilà madame. Merci. C'est tout? Et mon mandat alors? Je suis désolé madame. Vraiment, ça commence à bien faire. Allez, bonne journée facteur. Au revoir. Ah, bonjour facteur. Bonjour monsieur Xavier. Comme d'habitude, vous attendez mon passage. Oui, bien sûr. J'espère que vous avez du courrier pour moi aujourd'hui. Eh bien aujourd'hui, j'ai une lettre pour vous. Voilà. Merci. Ah, enfin, j'espère que ce sont de bonnes nouvelles. Il me semble que j'ai toujours apporté de bonnes nouvelles. Oui, bien sûr. Je me fais du souci pour la vieille. Elle a des soucis de santé en ce moment. J'espère qu'elle va mieux. Et que vous me parlerez demain. Oui, bien sûr. Bonne journée, facteur. Au revoir, monsieur Xavier. Au revoir. أهلا عبد الكريم. سي بشير واش راك؟ لاباس. ياك ما رانيش متأخر على الموعد. لا لا راك في الوقت. عبد الكريم واحد ما تبعك ولا شت حاجة ولا؟ ما نظنش. على بالك بلي خدمتي علمتني نتولى مع الرايح والجاي. ما تنساش بلي راني facteur ونتجول وين تقول لي صاكتي هذه. حبوا ولا يكرهوا. بارك الله فيك. ريح ريح عبد الكريم. بارك الله فيك. واش عبد الكريم كان جديد؟ زادوا زوج مبارجات تاع التفتيش. اها. هذاك اللي فيه نهج دوفال خفيف شوية، لكن الاخر اللي داروه في la place صعيب بزاف. يحب يقول ولاو 4 براجات، لكن كلها في مداخيل الاحياء نتاعهم. هذا هو الشيء جديد. عبد الكريم الشيء الجديد هو كيعاد الخوف من جهتهم. دوق ما كاش مكان وين يقدروا يتمشاو في لهنا. تبارك الله في الخدمة اللي درت. بغير مزية راني مستعد نضحي اكثر اذا طلب مني النظام هذا. ان شاء الله كل حاجة في وقتها. الخدمة اللي درتها ساعدتنا سوا سوا. المعلومات عاونوا بزاف الفدائيين. الله يعطيك الصحة. تفضل. هذا اللي كنت نستنى فيه. جاك وحده؟ وحده ايه. وعمار وراه؟ يا اخي على بالك السي بشير ما نحبش نفهم بزاف. نستعرف بك. واش عبد الكريم عجبتك الفكرة هذه؟ هذه ما يلقاها غير اللي على بالو بها. السلام عليكم. وعليكم السلام. بوزيد، تعرف هذا؟ باين من الحطه تاعو facteur. Facteur؟ هذا هو اسمه عبد الكريم، حبيبنا سوا سوا. متشرفين. تشرفين. هكا بوزيد، الامانة تاعك وجدت، لازم تكون عند موليها قبل الظهر، فهمنا؟ كن متهني يا سي بشير. Oui, allô, qui est avec moi? C'est pas vrai. Ce matin? D'accord, d'accord. Oh là. Et alors? Tu sais, René, il faut qu'on règle cette affaire aujourd'hui. Hein. Tu sais, l'armée vient encore de téléphoner, de leur remettre le coco. Il paraît que c'est un gros poisson. Il n'est pas de notre compétence, disent-ils. Une manière très polie de dire que nous sommes des incompétents. Hein. Eh bien, ils n'ont qu'à venir le chercher et se démerder avec. Tu sais, Yves, j'ai l'impression qu'on ne peut rien tirer de lui. Il n'a rien à dire. Qu'est-ce que tu racontes? Il n'a rien à dire. T'as vu, toi, un bougnoul qui n'a rien à dire? Ou il se met à table ou je lui fais la peau. Passe-moi Jean-Paul. Jean-Paul, alors, t'as avancé avec le canard, là? Rien. De quoi tu as peur? Tu gardes tes peurs pour toi. Bon, je descends. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Quand tu les vois dehors, ils ne cessent de jacasser, de parler. Ils parlent, ils parlent, ils parlent. Et ici, pas un mot. Tu comprends ça, toi? Allez, lève-toi, t'as de la visite. Allez, lève-toi. Voilà. Ouais, c'est ça, c'est ça. Fais le mort. Bon, il paraît que t'es un gros fumeur et t'as pas fumé depuis 2 jours. Ça doit être très pénible pour toi, plus pénible que les sévices. Et regarde, regarde comme je suis gentil. Hein. Je vais même t'offrir une clope. Hein? Aux frais de la princesse. Allez, ouvre ton bec. Et ça, sois gentil. Voilà, c'est bien, voilà, voilà, voilà. Allez, respire, voilà. Prends ton temps. Alors, il paraît que tu as quelque chose à me dire. Hein? Je ne sais rien. Oh! Mais c'est pas vrai. C'est pas vrai. Tous, ils n'ont rien à dire. Viens. Tu dis à Gros René de téléphoner au capitaine de l'armée qu'on va lui remettre le paquet cet après-midi. Mais avant, tu sais, il faut le ranger un peu. Hein. Oui, chef. Ouais. Sinon, encore, ils vont nous traiter de sauvages. Et tu sais ce que m'a dit ce capitaine? Que mes méthodes recrutent pour le terrorisme. Et maintenant que l'armée Hein, se mêle des affaires de la police alors on n'est pas sorti de l'auberge. Et ce capitaine, je ne l'aime pas. Allez, va, arrange-le. Il n'oublie pas de dire à René. Allez, vas-y. D'accord, chef. Allez, viens-toi. Et avance. Avance. Tu n'as pas soufflé mot depuis notre départ. Qu'est-ce qui se passe? Hein? Alors, je ne t'ai pas demandé de m'approuver. Hein? Non, mais je pense seulement que... Ne pense surtout pas! Laisse-moi penser à ta place. Tiens, arrête-toi sur le bas-côté, là. Là, là, très bon. Ouais, je crois que ça ira, là, c'est bon. Bon. Fais-moi sortir le gros rat, là. Allez, viens, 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 viens. Hein? Tu as vu ces montagnes en face, là? Je sais que tes frères Bougnoul sont là-bas. Et t'aimerais les rejoindre, hein? Hein? Ouais. Allez, t'es libre, hein? Allez, vas-y, sinon je vais changer d'opinion, là. Et tu sais pourquoi je te libère? Parce que t'es un brave, toi. Ah, t'as pas dit un mot. J'aime ça. Allez, allez, va les rejoindre, va. T'es libre. Mais vas-y, nom de Dieu. Mais vas-y les rejoindre, merde! Je t'ai dit qu'ils n'ont rien d'humain. Regarde, l'instinct animal, il court comme un lièvre, un coup à droite, un coup à gauche, pour perturber le chasseur. Ah là là. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. تحيا الجزائر. Pow! T'as vu, hein, le chasseur est toujours très fort, hein? On se casse. Vas-y. Et qu'est-ce qu'on fait maintenant? Eh ben, on retourne gentiment au bureau pour faire notre rapport sur ce malheureux incident. Bon, voilà ce qui s'est passé. Il a fallu s'arrêter pour que le détenu fasse ses petits besoins. On lui a enlevé les menottes et il a tenté de s'enfuir. Alors je l'ai mortellement blessé. C'est moi. Voilà. Et tu crois qu'ils vont avaler ça? Ah ça va, hein? Je m'en contrefiche, hein? Moi, je suis là pour défendre mon pays, je le fais à ma manière. جيتك، اني جيتك، اني جيتك، اني جيتك، اني جيتك، اني جيتك. باي نديرو مزي مسكين. ها ها صحيت. شوف هذا مزي مسكين وهذا كنت تكمل معاه. اسمه السكين. ليل طول ما يغلبش، هو ماذا به؟ اعطيه اللعب وخليه. سمعت واش قالت امك؟ قالت حبسو، هذا امر ما علينا غير نطبقوه. ها دوك يتعشى وليدي سمير ويرقد باه غدوه يكبر شويه. انا راني راح نطيح بالجوع. العشاء راهو ساجي، ما تقلقش، خليته يبرد شويه برك. يبرد؟ هذا اللي يبرد ما يكون غير عيش. هو بالذات. شوف انا نخطف رجلي، ندي شويه عيش لما عالجيه ونرجع. ما عليه؟ عملتي مليح. استناي اديهم لما عالجيه هكاك ما تشري بهم. ما عليه. إن الثورة متواصلة، سيسقط شهداء منكم، ولكنكم متأكدون بأن هناك من يحمل المشعل. نقص يا راجل، وش بيك؟ الحيوط بودنيهم. الطفل رقد بالجوع. إيه معليش، خليه يرتاح شويه، كي نوض راني نوكلو. هيا كل، هيا بدا بسم الله. هيا يا راجل كل، دوك تبرد الماكله. راديو مش حتهرب على بالك. بسم الله. قول لك مريم، فرنسا ما بقالهاش في البلاد هذه. ان شاء الله يا عبد الكريم، ان شاء الله. يا ربي ولطف. واش كاين تاني؟ وين رايح يا عبد الكريم؟ ارجع. ارجع. روحي اقعدي مع الطفل وما تتحركيش. الحالة راهي ما تعجبش. يلا. يا جبت روحك، جبت روحك عبد الكريم، دوك يشوفوك. رد بالك يا عبد الكريم، رد بالك. يا ربي يلطف، اليوم ليلة كحلة أخرى على الحي هذا. Allez, mange. Mange, ma chérie, mange. Tu dois manger pour grandir et devenir une belle personne. Comme ta maman. Alors, qu'est-ce que je dis à ma mère? Non, je t'ai dit non! Ce n'est pas le moment! Mais parfois, j'ai l'impression que tu ne vis pas dans ce pays. Tu dois comprendre qu'on est dans la merde jusqu'au cou. Il s'agit de notre existence. Ce n'est pas le moment de me débiner et leur laisser le pays à ces bougnoules. Devrais-je les exterminer tous? Ce n'est pas le moment de me débiner et d'aller me reposer chez tes parents, là, à Paris. Je ne suis pas un rat qui quitte le navire. Oui, d'accord, je comprends que tu dois être fatigué et que tu as envie de te reposer. Tu peux aller te reposer chez tes parents. Mais seul. Hein? Sans ma fille. J'ai besoin d'elle. J'ai besoin de sa présence. Pour me sentir, pour croire que je suis un peu humain. Tu comprends ça? Eh bien sûr, tu ne peux pas comprendre. Ces bonnes femmes qui ne comprennent rien à rien. Pardonne-moi, ma chérie. Mais qu'est-ce que t'as? Elle veut me quitter en emmenant la fille. Bon, allez, vas-y, roule, roule, roule. Viens, toi. Bonjour, monsieur. T'as quelque chose pour moi? Oui, monsieur. Voilà, monsieur. Ah. Tu sais qui c'est qui nous envoie une carte postale? Qui? C'est Pierrot, là, qui nous envoie une carte postale. Et tu sais d'où? D'où? De Marseille. Il passe de bonnes vacances. Il en a de la chance. Il nous l'envoie pour nous narguer. C'est un lâche. Il a réussi à se démobiliser. Bonjour, facteur. Bonjour, madame. Est-ce que mon mandat est arrivé? J'ai bien peur qu'il faudra encore patienter pour le mandat. J'espère que ça ne saurait tarder. Merci, au revoir. Au revoir, madame. اهلا اهلا اهلا، واش راك خويا البشير؟ كيف واش راك عزيز؟ لاباس اخويا لاباس، مرحبا بك. الله يسلمك خويا، الله يسلمك. قول لي خويا بشير، وقيلا ندخلوا لداخل. رانا مليح هنا. راك متاكد؟ متاكد، ما تخممش، رانا في امان. خلاص كيما تحب. سعيد. عمي عزيز. سعيد ماشي وليد عبد الرحمن الله يرحمه؟ ويرحم جميع الشهداء. هو بالذات راني جبته معايا هنا كاش ما يعاون خوتو صغار وامو. سبحان الله، تقول بابا كي كان صغير. اسمع وليدي، روح جيب لنا قهوة، روح. عمي عزيز، شحال ندير السكر؟ انا كيما العادة. انا بلاش. اسمع، ما تبقاش تدور في الزنقة حتى يطيح الليل. سخونة نحبها. اقز. راك سمعت؟ سخونة. عزيز، مادام عيطت لي نجي لهنا انايا بنفسي، حب يقول حالة خطيرة. ما نطولش عليك يا خويا بشير، الجبهة راهي خدات قرار باش تقضي على اكبر ضابط الشرطة الفرنسية. اللي هو؟ اللي هو ال commissaire ايف. ايف قتال. قتال كبير، ما عنده لا رحمه لا شفقة. واش هو رايك؟ جبهة خدات قرار، صح، راني نفكر، صبر عليا شوي. بصح ما لازمكش تطول، لازم في اقرب وقت، على خاطر الكلب هذاك ومثالو راهم كل يوم يقتلوا في جزائريين ابرياء. تحسوا اللي l'Algérie française خلصت عليهم، هبلوا هبلوا يا خويا بشير، هبلوا. شحال استنيت هذا القرار. Halt. Et toi, sors-moi tes papiers. J'habite là, juste en haut du quartier. Je m'en contrefiche. Tes papiers, je t'ai dit. C'est quoi ça? Ma carte professionnelle. Tu es facteur? Oui, fonctionnaire. Bien. Allez, rentre chez toi. مساء الخير عبد الكريم. شكون؟ عمي الطاهرة. قول لي عبد الكريم، الكلاب هذوك هنا اللوط في الزنقة؟ عمي الطاهر، واش قاعد دير هنا؟ خرجت نشم شوية هوا. لا لا، هو تاع ربي انا راح يخطو علينا. مالهم هنا؟ راهم هنايا. والله غير عرفتها، انا شفت الرجل تقطعت وانا عرفتها باللي هنا. بصح ما تخافش يا عبد الكريم ابني، ويجي النهار وين يرفدهم ربي علينا، مهما يطول الزمان راهم يروحوا. عمي الطاهر، كون غير تروح للدار، ما تدريش. عبد الكريم ابني، روح طبطب، روح حلوا لك الباب، روح، انا ما تخممش عليا، روح ابني روح. بصح ما تطولش. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. السلام عليكم. عبد الكريم خويا، مش عبد القادر قال لك مهزوا جماعة كبيرة، شفتوا ولا ما شفتوش؟ بركة وما تقلقوا في رواحكم، ما راهم غير يشوفوا في الكواغ تاع اللي طالع واللي هابط، وهذه حاجة والفنا بها. واش كاين جديد؟ عبد الكريم، عبد القادر، عبد القادر. ما كان لا عبد القادر ولا واحد اخر. روح قول مالا لما قولها باللي ما كاين والو، ما هزوهش وما طلعوهش. ما علجيه راهم ما داو لا عبد القادر ولا واحد اخر. هدني روحك. وهو ما كانش فيها. درك يجي ويحكموه ويزيدوا يشوفوه كيما الخطرة اللي فات. ما يديو حتى واحد وما يكون غير الخير ان شاء الله. ان شاء الله. روحي تريحي يا ام علجيه واحكمي في ربي. ان شاء الله ابني، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. امين. انا قلت لك ما عنديش. ان شاء الله. مسكينه تعيط. عبد الكريم، عبد الكريم، عبد الكريم، نوض، راني جبت لك الماء باش تدفي رجليك. هاي. بارك الله فيك. بسم الله. خلي عليك. سمير راهو راقد. مريم مش كاينه، ما راكيش في حوالك. والله ما قدرت نعيش في الجو هذا يا عبد الكريم. الخوف ساكن لي في قلبي، بعد ما خطانيش دقيقة. هذا هو حال الناس كلنا مريم. رانا في حرب، واللي ما يخافش ما راهوش في عقله. ما راكيش عايشة وحدك، راكي في وسط ناس ما خلات لهم فرنسا إلا الفقر والخوف يتقاسموه. الحمد لله اللي عندهم الإيمان بالله. يلا قولي لي وش هو الحل يا أخي. على بالك باللي روحي نفديها لك. الحل أنا قلت لو كان نبدلو شوية جو، كنا نهربوا شوية من جهنم هذه اللي رانا فيها، ونروحوا نعقبوا يامات في الدوار عند أمه. ها؟ وحسب رايك أهل الدوار راهم في الجنة؟ النار، الموت، الدم، الدمار اللي التم، ما نعرفوش منه العاشرة هنا في المدينة. صدقني يا عبد الكريم حابة نشوفهم. قولي لي هكذا، أنا ما عنديش مانع. نشوف مع الإدارة تاعنا، إذا عطاوني أيامات congé نضربوا فيها دورة عند الحاج والحاجة. هذا ما نقول لك. نقول لك روح نشوف القضية اللي جبتولي وندير لك عشاء على الكيف. خويا وراسك عطيني شعل. نعطيك تشعل دقيقة درك نشعلك. حبس واش فيك عطيني شعل هذا مكان. هز يديك. هادي لعبة مع اخرين. الله هز يديك قلت لك. قلت لك عطيني شعل هذا مكان. اسكت بس يا وحد الكلب. اخوتي واش كاين؟ اني خوكم. نعم الاخ اللي يبيع خوته لفرنسا يا واحد الكلب. انا نبيع خوتي لفرنسا؟ راكم غالطين اخوتي، راه واحد اخر. اسكت يا واحد الكلب. انتقام لروح الشهيد سي صالح الله يرحمه، حكمت عليك الجبهة من الاعدام. رحموني يا خوتي رحموني اللي خاطرني. الله اكبر. تحيا الجزائر. تحيا الجزائر. موت يا كلب. رحموني يا خوتي. هيا هيا هف هف هيا. Ah, commissaire Yves à l'appareil. Quoi? Et comment? Quand? Oh merde! Merde! D'accord, j'arrive. Oh les salauds! Merde! Qu'est-ce qu'il y a, Yves? Qu'est-ce qu'il y a? Ils ont eu l'abri! Oh. Et pourtant, je lui ai dit et répété de faire attention. Ah, ça, je te jure qu'ils vont me payer 10 fois plus cher, ça, je te promets. Calme-toi, calme-toi. Nos services vont prendre en charge et on avisera. Mais c'était pas seulement un bon indique, c'était mon ami. Je sais, Ce je chien. Mais je sais, calme-toi. Allez, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Qu'est-ce qu'on fait? Arrête. Arrête, René, arrête. Arrête. Ah, quel carton, là. Alors. Alors, qu'est-ce qui se passe? Il y a un enterrement, là? Hein? Eh ben, on va améliorer ça, quoi. Un mort, ça suffit pas, là. Hein? Ah, la sale race! La sale race! Eh, René! René! Regarde le carton! Ah, la sale race, quoi! Allez, allez, on se taille. Allez, on se casse. Allez, vite. Vite, vite, on se casse. Allez, vite, vite, vite. Bon, René. Oui. Bon, qu'on embarque le plus grand nombre possible de bougoules dans le camion, là. Et n'épargnez personne. Allez-y, allez, allez. Allez, vite. Allez. Merci, mon lieutenant, pour votre coup de main. Alors, on embarque la marchandise? Oui, tous ceux qui sont collés au mur, là. Votre barrage risque de ne pas porter ses fruits. Et pourquoi? Parce qu'on le voit à des centaines de mètres. Oh, n'ayez crainte. J'ai placé mes hommes aux alentours, ils vont embarquer tous ceux qui rebroussent chemin. Et ce sont ceux qui rebroussent chemin qui m'intéressent le plus. Ils ont quelque chose à se reprocher. Alors, on y va? Allez-y, allez-y, mon lieutenant, allez-y. Allez, embarquez. Grand René, active! Allez, mettez-moi cette racaille dans le camion, là. Vite! Allez, plus vite! Et que ça bouge vite! Allez, vas-y, vas-y. Allez! Vas-y. Pardon, allez. Vas-y, vite! Allez, rapidement, bouge! راك موافقني يا سي البشير باللي الامر ما يتحملش نزيدو نصبروا فوق هذا الشيء، خاصة انه القيادة عطاتنا تعليمات. وانا على حساب معلومات اللي وصلتني مستحيل نفدوه في سيارته ولا قدام الكوميسارية. راني موافقك، بصح العملية لازم تتنفذ بلا ما نخسروا فدائي واحد. طبعا هذا الشيء اللي راني نفكر فيه ربح، بصح الوقت ما راهوش في صالحنا. ما تنساش باللي زوج من الخوا راهم عنده وفي يدو تحت التعذيب. ربي راه معاهم في 24 ساعة. نقترح للخاوة الخطة نتاعي. Dis-lui qu'il me donne un seul nom s'il veut sauver sa peau. قال لك اعطيني اسم واحد، اسم واحد ونطلقك تروح لدارك. ما نعرفش، ما نعرفش. Qu'est-ce qu'il a dit? Il ne sait pas. Rien, chef. ما نعرفش، ما نعرفش، ما نعرفش، ما نعرفش. Mourad. Mourad. Quel est son nom, Mourad? Tu dois bien connaître des Mourad qui fricotent avec les fellagas. C'est pas vrai, bon, allez, vas-y, vas-y, joue la comédie, allez, vas-y. Vas-y, vas-y. ما نعرفش. Qu'est-ce qu'il a là? Merde. Je crois qu'il est mort. C'est pas vrai. Quelle tête de mule. Il a préféré mourir que de donner un nom. Je crois bien. Vous savez, les gars, s'ils continuent comme ça, ils vont la gagner, cette guerre. Pas vrai, pas vrai. Pas vrai. Mais faites attention, nom de Dieu! Ne me les tuez pas avant qu'ils ne parlent! Je dois encore faire un rapport pour vous couvrir. J'en ai marre! Bon, arrangez-le un peu. Mettez-le dans un coin. Et après, je vais voir ce que je vais faire avec ce cadavre. Merde! Et occupez-vous de celui-là. Lui, il sait des choses. Mais ne me le tuez pas! D'accord? Oui, chef. Oui, chef. Tu vas parler. Tu vas parler. Tu parleras, toi. Toi, tu parleras. Je veux que tu parles. Allez-y. Allez, Coco. Et débarrassez-moi cette merde! À toi l'honneur, mon chef. À toi l'honneur maintenant. إيه هيا لالا، رايحين نباتو هنا؟ هاور علينا الحال. خلاص راني جاية. هيا هاني جيت. وهذا تبقى هزو هكا حتى الكارة. خليه، ماهوش مال في نوض الوقت هذا. إيه راه غير 6 كاس نينا حتى فطن شوية ومشينا. لا لا، هذاك هو. يا ربي نفوتو على ال barrage اللي لتحت. barrage تانية وين شفتو؟ خلاص هيا. وانت ما تهز والو معاك، ما تبدلش. لاه رايحين نقعدوا عام في الدوار، نشوف امك وباباك يومين ولا 3 ونرجعوا. هيا معليش حاجتك، استنى نفتح لك الباب. بارك الله فيك خويا، شحال حقك؟ يا راجل وانا خلاص هذا جبتكم في طريقي، هذا ما كان. يعطيك الصحة خويا العزيز. ما بقالكمش بزاف، كونوا حاضرين، المنطقة هذه راه اختارها بزاف. بارك الله فيك، بالسلامة. طاحوا لينا مع الفجر، الليل رجعوا نهار، ما خلاو والو، لا حجره لا شجرة لا هايشه لا تراس. يا بخدي يا بخدي واش داروا فينا؟ يا يحرحلوا الناس كل كي الموتى كي الحيين. وانتوما كيفاش؟ حنا رابعين القربي، بقينا انا والحاجة تحت الردم. مزيان اللي ما شافوناش، 5 سوايع وانا والحاجة تحت الردم. طه ربي واحد القوة. نجاكم ربي وما زلتوا هنا. وعلاش يا عمي عبد السلام؟ عبد الكريم لازم درك والديا يهبطوا معنا المدينة، وين رايحين يعيشوا هنا؟ لا لا يا بنتي لا لا، انا زدت هنا كبرت هنا عشت هنا وهنا نموت. كيفاش رايحين تقدروا تعيشوا في القفار هذا وحدكم؟ الماء من البيرو والارض مازالها وكالة. القربي في نهار يتبنى بك على العباد، ما حنا هادي طول تقصر يعاودوا يرجعوا ويعاود يحيا الدوار من جديد. ان شاء الله. ما قولي لي خويا نادر وخويا سعيد راهم في الجبل مازالهم حيين؟ ما عندهمش سمانه بنتي، جاو هما والجماعة هنا. يا ربي نصرهم يا ربي. تعشاو هنا في الدوار وتبان مشات بيهم بيعه لفرنسا، وجاو هنا داروا فينا بنتي في الراس كما راكي تشوف. عبد الكريم زمرتك وابنك ومشي، ما عندي لا واش نوكلكم لا وين نرقدكم. لا لا با ما جينا لا ناكلوا ولا نرقدوا، جيت باش نشوفكم برك، هذا ما كان. معليش يا بنتي معليش، روحي تربحي بنتي، راح الحال عليكم يا ربي تلحقوا للطريق. ما تقوليليش هكا. اها هاك رشاهم الخاوه فرنسا يا عبد الكريم، اجي لها قرب قرب يا عبد الكريم قرب. احنا اما لا لازمنا نقدموا. علاش عبد الكريم مازال الحال هذا؟ وين وصلنا؟ ارتاح شوية وخلينا نروحوا من بعد. اسمعي خذي راي راجلك، هيا هز بنك وروح، والملاقات ان شاء الله لا كتب ربي زدو نتشاف. هيا بني روح روح ما تنساش تدخل، روح روح روح. مازال ما شبعناش حتى من وجوهكم. هيا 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 بالسلامة بنتي، هيا روح روح يا بنتي روح روح. هيا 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 راح هيا هيا هيا. شكون معايا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا منين جيتوا؟ وين راكم رايحين؟ احنا من المدينة وكنا في الدوار عند نسيبي، عند الشيخ عبد السلام. راهو بابا انا من دوار الصخرة. دوار الصخرة؟ دوار الصخرة ما بقاش، عسكر فرنسا عنده يومين من اللي نحاه من موجود. اعداء الله، وقدرتوا توصلوا حتى لتم؟ نعم بصح خربوا كلش، ما بقى حتى حاجة الا الشيخ عبد السلام وعياله. الله يرحم الشهداء. بصح يا اخي كيفاش تغامر بعائلتك في منطقة كيما هذه؟ خويا من الاحسن ترفد الملايكه وعيالك وتاخذ طريق الواد. هيا خفوا، ربي معكم. بارك الله فيكم، ربي ينصركم. شوف ماذا بيا توصلوها قبل ما تطيح عليكم الظلمة. هيا خويا اتكل على ربي. هاي هاي روح. هيا يا الخوه، هيا. علي عبد الله ازرب، خفوا، هيا خفوا خفوا، ازرب. يلا يلا يلا. هذا هو الشيء اللي كنت خايف منه. المشاركة شفتهم، وهذا الضرب هذا راهو على جالك. علي، عبد الله، عبد القادر، روحوا منا وتخباو. كي ترجع المشارة هذوك ما تهابش. انتم في اربعة، يلا تبعوني يلا. تحية الجزائر. طلع، روح روح ما تستناش، هز العيلة وروح. هيا انتم، هيا اضرب اضرب. هيا يلا. يلا. صالح. نعم. هد العيلة وروح، احكم طريق الواد، اجرب خف وجهك وكل ما تطيح الظلمة، وصلهم وتلاقاو في البلاصة اللي متفاهمين عليها. يلا يلا يلا، ربي معاكم. يلا انتوما ورايا تبعوني. أنا هذا هو الاقتراح تاعي. وعلى كل حال الكلمة الأخيرة ترجع لكم. اسمح لي يا سي بشير، عندي نقطة مقلقتني بزاف. نفرضوا بلي السيد هذا ما قبلش المهمة، هاد الشيء يقدر يصير. وكاين مشكل واحد آخر، كيفاش نضمنوا بلي راح يكتم السر؟ العملية مستحيلة، خايف لنروحوا فيها كامل. واش رايك في هذا الكلام يا خويا بشير؟ يظهر لي راهو منطقي. انا خممت في هذا الشيء، سير نعرفو، هذه مده ويخدم معنا، نفدنا بزاف، وزيد يامن بالتوراه كما نامنوا بها احنا. صحيحه. وانت يا الزبير واش رايك؟ أنا مع اسماعيل. القضية ماهيش مسألة ثقة يا سي بشير، لكن العملية مفيدة كثير للنظام، وخاصة في هذه الظروف اللي رانا نمروا بها، واللي صبحت فيها حرب المدن هي الفاصل بيننا وبين الاستعمار. أنا نشوف باللي القضية هذه والعملية هذه يقوم بها واحد يكون قادر وصنديد ومتدرب على نوع من هذه العمليات. مليح. واش عندكم اقتراح؟ شوفوا. لا ما عندناش الوقت. دركا القضية زوج موافقين وزوج معارضين، لازم صوت ثالث واحد اخر باش يفصل بيناتهم، والصوت هذا هو صوت سي رابح، وسي رابح الليلة هذه طول علينا. زيد لي قهوة وراسك الزبير، زيد. هوني عليك يا عيشه اختي، الطيب ما عنده مدى، زيد بزيادة هزوه كيما هزوا الناس الكل. وراهم قالوا بلي راهم رايحين يطلقوهم بكل اليوم ان شاء الله. هاكي شتي الراجل نتاعي يا اخي، حكموه مرمدوه وطلقوه. طلقوه يهضر وحده. oui 4 ايام ما خرجش من الدار، عاد ما يفرقش بين الليل والنهار. طلقوه. حرام عليك يا الوافي خويا، كيف هكا؟ حنا رانا نصبروا في المراة وانت راك زايد عليها. ها واش حنقول لك؟ ربي يهديك ان شاء الله. هذا ما عندي نقول. المهم يطلقوه برك، مهبول ولا في عقله، المهم نشوف الطيب قدامي برك. ما تتقلقيش عيشه اختي، ما تتقلقيش، روحي تغسلي وجهك ودخلي الدار ترتاحي شوية، وحنا رانا قاعدين هنايا. لا ما نتحركش من حتى نشوف الطيب قدامي. وكيف تحوسيني نرتاح والطيب ما على باليش وينو، مرمي بين يدي لهذوك الوحوش. ربي معاه يا اختي، ربي معاه. ان شاء الله ان شاء الله. واش كاين يا نسا؟ واش بيكم؟ les paras داو الطيب، هذا ما كان. وقتاه هذا؟ يا عبد الكريم خويا هزوه من الفراش وداوه بالحفا. احكمي في ربي يا عايشه، قادرين يطلقوا سراح وما يبات غير هنا ان شاء الله. العائلة ما دار والو يطلقوه. علاه ما داوكش انت؟ واش بيك يا عبد الكريم؟ شو الحالة هذه اللي راك فيها؟ ما عوايدكش مال تلالي. سي بشير واش راك؟ على سلامتك عبد الكريم. الحمد لله، وانت؟ عبد الكريم، الجماعة طلبوا مني نكلمك في قضية على خاطر هذه المرة. هذا هو اللي كان في بالي، قلت إذا كان الأمر وصل ليك المهمة ماهيش سهلة. وراني أكدت على الجماعة باللي تقدر ترفض. الخوار راهم واعيين بالمسؤولية واخدين بعين الاعتبار العائلة تاعك، غير ما تخممش. والمئات اللي يسقطوا يوميا ما عندهمش عائلات؟ ما راني إلا واحد منهم. على بها تعجبني عبد الكريم، أيا معايا. هذا مزي مسكين، وهذا صبع السكين، وهذا طويل بلا غسلة، وهذا لحاس القصعة. دبزوه دبزوه دب الغار يا غرغار، جيك أنا وأنت للدار. كاش خبار على الطيب ولد عيشة؟ مريم. نعم. اقعدي الساعة، عندي هضرة معاك. لا غير خير. لحقني خبر اليوم، ممكن غدوة يبدلوني من الخدمة تاعي المكان آخر مازال ما تمش تحديده. وعلاش عبد الكريم؟ ياك راك قايم بخدمتك قد قد. C'est une mutation داخلة في الحركة الداخلية للمصلحة، ما عنديش اختيار، يا نقبل يا نبطل. وزيد قلت لك ما هذا راهو الا احتمال برك. هكا وبحثوك بعيد، كيفاش حندير انا والطفل؟ نقعدوا مطايشين؟ اني خممت لهذه، اذا طولت يجي السي بشير يديكم عند الحاج باباك، انا نلحق من بعد. قندايل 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 قندايل. عبد الكريم. سي بشير واش راك؟ على سلامتك، لاباس الحمد لله. خممت مليح؟ راك سألتني هذا السؤال من قبل وجاوبتك. شرف كيما هذا ما يتطلبش تفكير. حاجة وحدة، إذا ما تمتش العملية بسلام عينك على سمير أمه. خبرتهم؟ محال. تفضل معي، استناني هنا. هاي الأمانة خفيفة وسهلة الاستعمال. قداه تحس من الحبة هذه؟ ما يهمش، الطلقة الأولى هي الصح. فهمت. هيا عبد الكريم، عيني وقرص. ياك فارغة. وكيفاش مالا؟ تحب نجيبو لينا la police ولا؟ هاي طولت يا عن بالك السيدة بيتفرج فيك ولا؟ حبت يدك، عاود طلع يدك، ما طلع بالخف وقرص. نعبدو نعبدو، اتنفس بلاك بلاك، دوك نعبدو. راك ميت، وال commissaire خفيف ومدرب صاحبي. وكيف مالا؟ ما تقربش ليه قل من 2 مترات، وكي تلحق اقرص، ما تخممش، اقرص. شوف هذا الكابوس يكون تحت الكرسي تاع la bicyclette نهار العملية. نديه معايا؟ لا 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 لا، خطر عليك نهار العملية. وقتاش؟ نخبرك في الوقت اللازم. بعد 2 مترات، بعد زيد شوية، هيا روح. حبط، طلع بالخف بالخف، تعال، هيا روح. خفيف، كون شاطر، هيا كون شاطر، روح. هيا خف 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 خف. Merci grand René. Hein. Et bonne nuit. Hein. Ouh, quelle bouture. Salut. Est-ce que j'ai mis les bonbons? Est-ce que j'ai... Et grand René! Les bonbons! Et merde, ah, chier. Oh, c'est pas vrai. T'es encore debout. Oui, je suis encore debout. C'est toi qui tiens à peine debout. Ça va, hein? Ça va. La petite, elle dort. Je lui ai ramené des bonbons, parce que j'ai mis... Oui, elle dort. Laisse ça pour demain. On devait sortir ce soir, non? Ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Mais... J'ai été retenu au bureau, c'est le travail. Et vous vous saoulez à mort au bureau. Oh, ça va, tu vas pas remettre ça, quoi, hein? Ma mère a encore appelé. Et cette fois, j'irai en France avec ou sans ton consentement. Je t'ai dit, toi tu peux t'en aller. Va-t'en. Hein? Va-t'en. Mais sans ma fille. Pas question de laisser la fille toute seule. On en reparlera demain. Hein? Allez, va dormir. Laisse-la dormir, je te dis. Est-ce que j'ai mis ces bonbons? Va dormir. Voilà, je vais être là. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله، أستغفر الله، أستغفر الله. يقبل أجمعين. عبد الكريم. نعم. قل لي وش كاين؟ ها؟ حوالك ما مشي يعجبو خلاص. ليل طول وانت فاطن، حيرتني ولا غير حيرتني. ما كان والو يا مرا، هذه امور تسرى. ساعة ساعة الواحد يغيب عليه النعاس بلا سبب. نوجد لك قهوة. تعملي مليح. هيا ما عليه. كاش ما نجيب لك معايا قضيان؟ ولو تقيش روحك، كاين كلشي. عبد الكريم. تهلا في روحك. السلام عليكم. وعليكم السلام. صحابي كريم. سي بشير واش راك؟ لا باس الحمد لله. ريح ريح. اسماعيل جيب الفيديو لهنا. حطوه هنا حطوه هنا. استغفر الله. قهوة؟ أنا مية. ها سي بشير، وش هي الأوامر؟ راك مستعد؟ مستعدين. اسماعيل خبيه تحت الكرسي تاع البيسيكليت. اما كي تجي لاحق قدام دار ال commissaire، نحي كابوس من تحت الكرسي وخبيه في sacoche. مليح. بصح علاه خيرتو النهار تاع اليوم؟ على خاطر اليوم ما ينوضش بكري. راني متأكد 100% على حساب السهرة تاع البارح بلي مازالوا في الدار. على بركة الله. عبد الكريم اسمع لي مليح. بعد العملية اترك البيسيكليت وكمل طريقك، تلقى طوموبيل كحلة تستنى فيك. امرأة هي اللي تسوق، عندها شابو كحل، الوضع تاع الشمس، foulard beige. اركب وما تحاولش تفهم. عاود لي تشوف. نترك البيسيكلات، نلقى سيارة كحلة فيها امرأة لابسة chapeau noir، نواظر تاع الشمس و foulard beige. كاينة حاجة أخرى. ما نقربش ليه ونقرص بسرعة. تعرف خير مني؟ خلص اسماعيل. خلصت سي بشير. ربي يوفقك ان شاء الله. امين. وتحيا الجزائر. تحيا الجزائر. De bonnes nouvelles? Je n'apporte généralement que de bonnes nouvelles. Vos papiers, s'il vous plaît. Abdelkrim? T'es arabe? Oui, lieutenant. On va voir si t'apportes que de bonnes nouvelles dans ta sacoche. Soldat, fouille-le. Merci. Allez, passe. Merci, lieutenant. Allez-y. Attends. T'as l'air stressé là. Pose-toi. Allez, on voit ça. Casse-toi. Bonjour facteur. Bonjour madame. Vous pouvez vous approcher un moment? Oui. Vous n'avez rien pour moi? Madame Serbin. Serbin? Non. Rien. Non. Moi j'ai quelque chose pour vous. Approchez-vous. Elle est prête. ما عليك غير تقرص. عبد الكريم ربي معاك. Monsieur Pérec! Monsieur Pérec! Ah, le facteur, t'as quelque chose pour moi? Oui. Donne-le-moi. J'ai une lettre pour vous. Tournez-vous et avancez lentement vers la maison. Au moindre geste, je vous abats comme un chien. Ne fais pas le con, hein. Allez! Ne fais pas le con! Et qu'est-ce que tu me veux? Vous allez tout de suite le savoir. Allez! Papa! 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 Aïe! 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 Et maintenant, tu vas me donner cette lettre. Salut ma belle. Alors, elle n'est pas venue le prince charmant? Je suis là, moi. Tu nous invites à faire un tour? Une autre fois, peut-être. C'est maintenant que vous arrivez là, hein. Allez, embarquez-moi cette merde là. Et attention, hein, que personne ne le touche, il est à moi. Allez. Toi aussi, t'as décidé de ne pas parler. Hein. Ils se sont donné le mot. Tu sais que tu risques ta vie. Bon, alors je vais te proposer un marché. Quelques années de prison et tu pourras retrouver ta femme et ton fils. Hein? Et tu me donnes un nom. Toi, je te demande pas deux, trois, non, non, un nom. Hein? C'est honnête, non? Quand je te compte, tu me regardes! Arrête, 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 stop, stop, stop. Allez, calme-toi, Yves, calme-toi. Allez, ça va, ça va, ça va. Je crois qu'il en a eu assez pour aujourd'hui. Ça va, on a les moyens de lui faire cracher le morceau, ça va, hein, on a tout le temps. Arrête, calme-toi, Yves, ça n'en vaut pas la peine. Arrête, hein. Je crois qu'il commence à s'ennuyer de nous, hein. On va le mettre entre de bonnes mains, des mains plus expertes. Bon, alors débarrassez-moi de cette merde. Allez, allez. Et doucement, hein, tu nous le rends entier. On a encore besoin de lui. Allez. Hein? Tu sais, René, oui, je n'arrive pas à comprendre son geste. Mais il n'y a rien à comprendre, ils sont comme ça. Tu le dis tout le temps, les boudioules, ils attendent l'occasion pour passer à l'acte. Non, je ne parle pas de ça. Pourquoi il n'a pas voulu tirer? Tu as eu de la chance, le pistolet s'est enrayé. Non! Je sais qu'il n'a pas voulu tirer. Laisse-moi seul. اسمعين سي عزيز، واش راك؟ مانيش مليح. سمعت خبر وبالك راهو غلط، ويا ربي نتمنى يكون غلط. واش كاين؟ شوف، نكلفك مهمة. روح اتصل بليلى ودبر راسك كيفاش تتصل بها، هي تعطيك المعلومات الصحيحة، ومن بعد روح احكيهم كامل للسي البشير النجار، شوف واش يقول لك، ربما يغير الخطة. وروح قول لي، ها؟ نقول لك أنا اللي نتصل بك. ربي يعاونك. في الأمان سي عزيز. غير الخير، ادخل ادخل. سي بشير، وبعتني عزيز. عزيز تفهمنا عبد القادر. سي عزيز فضل نجيك انا. عبد الكريم واش صرا؟ وين راه عبد الكريم؟ لا غالب، العملية فشلت، وسي عبد الكريم لقاو عليه القبض. الله اكبر، الله اكبر، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راك متحقق؟ ليلى كانت لتم واكدت لي باللي داوه حي. والكلب الاخر؟ ما عندنا حتى خبر عليه. سي بشير، وش هما التعليمات؟ مازال كل حاجة في وقتها. لازم تخبر الجماعة يخطيو هذاك المكان اللي راهم فيه. بصح ما يكفيناش الحال بنخبروهم. لا يكفي يكفي. عبد الكريم راجل عنده شجاعة، على بالي بلي يعطينا الوقت، ما تخممش. على كل حال يعرفني غير أنا، السلسلة تحبس عندي. روح وليدي، أخرج منا، روح من اللور. وانت واش راح دير سي بشير؟ الواجب. Hey, mon petit René, là. T'as remarqué, la place est vide, hein? Tous les rats sont chez eux, là. Ah, bien terrés, là. Ah. Tu vois, mon gros René, je t'avais dit que les rats dorment. Alors, mon petit facteur, hein, tu vois, je voulais pas rentrer chez moi avant de passer te dire bonsoir. Ouais, tu sais, hein, je n'ai rien contre toi, rien, absolument rien. Et même j'ai été très heureux quand tu as remplacé le vieux Christian comme facteur dans le quartier. Bien que les gens avaient des appréhensions. Hein, et j'ai fait taire toutes les mauvaises langues. Tu sais bien ce que disent les pieds noirs de vous, les bougnoules, là. Oh, il faut jamais tourner le doigt à un bougnoul, il te poignarde. Il faut pas lui donner un doigt, il te prend un bras. Ils avaient quand même un peu raison. Hein. La preuve, hein, tu es la preuve vivante. Et puis tu m'as toujours amené des bonnes nouvelles dans ton courrier, là. Sauf le jour où tu m'as amené le télégramme qui annonçait la mort de ma mère. Oui. Hein? L'arme n'était pas vide. Oui, je sais, je sais. Ah, ça y est, ta langue s'est déliée. C'est vrai que l'arme n'était pas vide. Et alors, pourquoi tu n'as pas tiré? Hein? Cas de conscience? Hein? Hein, facteur? Cas de conscience, Bounoul? L'arme n'était pas vide. Ouais, ouais. L'arme n'était pas vide, oui, c'est vrai qu'elle n'était pas vide. Elle n'était pas vide. Ouais. C'est vrai qu'elle n'était pas vide. Et alors, et pourquoi tu n'as pas tiré? Pourquoi tu n'as pas tiré? Pourquoi tu n'as pas tiré? Pourquoi? Dis-moi pourquoi tu n'as pas tiré? Salaud! Tu sais, mon petit facteur, tu vas passer la nuit la plus épouvantable de ta vie. Et demain, tu viendras me supplier à genoux, là, comme t'es là, à genoux, pour mettre fin à ton calvaire. Et tu sais, tu vas pas me donner un seul nom. Tu vas me donner toute la liste. Demain, tu seras un moulin à paroles. Bonne nuit, mon petit facteur. Ah ouais. Dis-moi, ce serait bien qu'on trouve un petit bougnoul dans la rue, comme ça, après le couvre-feu, on peut le tuer aisément, comme ça. Non? Un petit carton, enfin. Enfin, tu t'apprends. Quel plaisir! شكون؟ سي بشير صاحب عبد الكريم. سي بشير عبد الكريم ما كانش؟ على بالي يا بنتي، على بالي. حلي الباب، حلي، هو اللي بعثني. مساء الخير يا بنتي. مساء الخير. اسمعي لي، لمي الحوايج اللي تحقيهم وجدي الولد وياي منا بالخف، هياي معايا. وين نمشي معاك انا؟ عبد الكريم مازال ما جاش. عبد الكريم حكمته la police. حكمته la police. روحي وجدي، ما تخافيش، راني نستناك انا، من بعد نفهمك. روحي. ما تقوليش خاف خيك برايني بليد الكتيف يا علي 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 علي. Je veux voir tout le monde ici. Et tout de suite. Vous m'entendez? T'habites ici, toi? Oui, monsieur. J'ai né ici. Où est la chambre d'Abdelkrim? Facteur. Là, ici. Ça va. Police! Ouvrez la porte! Mais il n'y a personne ici. J'en étais sûr. Bon, fouillez-moi tout ça. On peut bien tomber sur quelque chose d'intéressant. Toi, va me chercher un ou deux voisins. On cherche toujours quelque chose. Résumons-nous. Vous êtes parti, la femme s'est volatilisée, hein, et elle a fui le gosse. Vous avez bousculé les voisins, personne n'a rien vu, personne n'a rien entendu. Oui, chef, c'est la loi du silence. C'est la loi du silence, c'est la loi du silence. Non. Alors réfléchissons. Si la femme est partie, ça veut dire qu'elle était au courant de ses activités. On ne peut pas l'interroger puisqu'elle a disparu. Alors, en signe de représailles, vous allez m'établir la liste des oncles, les tantes, les cousins, les cousines, les neveux, les nièces. Et vous me ramenez toute cette smala ici. D'accord? Oui, chef. Allez, vous pouvez disposer. Bon, rien. ودرك شو هما التعليمات؟ مادام جاتو الشرطة البارح للدار، السي عبد الكريم ما يكون غير عندهم. وش هو يا زبير؟ لازم الحالة تبقى كيما راهي، كلي بصرة والو. ولازم مؤقتا نوقفوا كل العمليات اللي كانت مخططه. من على 24 ساعة راهو يبان كل شيء. تهضروا على المجرم هذاك ولا لا؟ لا. البارح شافوه خارج من ال commissariat. راهو يجي نهار ما كانش عبد الكريم واحد. هذا رزي مسكين، وهذا أصبح سكين، وهذا مغزى، وهذا لحم حصى. Avant de commencer, j'ai une question qui me turlupine. Et tu vas y répondre. Pourquoi tu n'as pas tiré? À cause de la petite, j'ai pas pu. De Dieu, c'est ce que je craignais. Je savais. Mais je ne voulais pas le croire, personne ne voulait le croire. Alors comme ça, vous êtes capable d'avoir des sentiments. L'enfant est un être sacré chez nous. Quelle logique. Vous avez des sentiments pour un enfant dont vous allez tuer le père. Quelle logique. Combien de pères avez-vous assassiné, monsieur Yves? Je suis du côté de la loi. Et moi de celui du droit. Pour nos morts, vous parlez d'élimination. Pour les vôtres, vous parlez d'assassinat. Parce que vous êtes bons. Nous sommes mauvais. Vous êtes civilisés. Nous sommes barbares. Vous êtes supérieurs. Nous sommes inférieurs. Voilà ce que vous voulez nous faire croire. Eh bien, aujourd'hui, c'est fini. Cela vous donnait le temps de nous rendre esclaves. Et là, c'est fini. On veut redevenir un peuple libre. Libre. Tu causes pas, mais quand tu t'y mets... Ouais. Le tort de vous avoir appris la langue française. Ouais. Eh bien, tu sais, ton geste a été inutile. Tu aurais dû me tuer. Parce que ma femme et ma fille sont parties. Ils m'ont abandonné. Eh oui. Et toi, tu as de la chance. Ta femme et ton fils sont restés fidèles à toi. Et même, ils sont là. Laissez ma femme et mon fils en dehors de cette histoire. Tu me donnes un nom, un seul nom. Et t'es libre. Je n'ai rien à dire. Merde! Hé, réveille-toi. La femme de ménage va venir ranger ta chambre. Vas-y, avance. Bouge, allez. Commissaire. Enlève-lui les menottes. Assis-toi. Tu peux disposer. Oh là! Moi, il tend à ranger mon salaud, là. Eh ben voilà, nous sommes arrivés à la dernière étape, toi et moi. Ce soir, je vais te remettre aux services spéciaux. Tu as dû entendre parler de leur méthode. Hein? Bon, là, ça va pas être facile pour toi. J'aimerais pas être à ta place. Alors, voilà ce que tu vas leur dire. Tu as essayé de tirer, je t'ai désarmé. De toute façon, c'est la version officielle. T'as pas le choix. Je n'ai rien à dire. T'as rien à dire. T'as rien à dire, hein. C'est tout ce que tu sais dire. Je n'ai rien à dire. Bougnoul et têtu. Une dernière chance. Un nom. Et tu verras ta femme et ton fils avant le grand voyage. La preuve, je n'ai qu'un seul coup de fil à donner. Allô? Pour la femme et le fils, vous me les ramènerez dès que je vous le dis. Vous me les ramenez dès que je vous... Ne fais pas l'imbécile. Ne fais pas l'imbécile, donne-moi cette arme. Comme c'est bizarre. On se retrouve au même point de départ, toi et moi. Tu sais très bien que tu ne peux pas t'en sortir cette fois-ci, là. Hein? Hein? Ouais. Mais cette fois-ci, il n'y a plus d'enfants entre nous. Oh merde! Commissaire! Qu'est-ce qui se passe? Il m'a eu!